Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekaullah. Aijja 6 tarík januwari 2025, cómbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. ARSA torfóttun dóijje dé Mog fañs zonoré aijjó eri nodó hoi elan Mogor midiyai. 2024-or hálotot noiya Rohingya Bangladecót foóñiccé dé ítarar hálahaliyotor babote Bangladecé goijjé elan. Arkan raijjor Mog ókkol Rengum zargói dé thaimor mazé dóra háiye militari kaunsilor hátot. Arkan raijjo Funajen cóorot dó Mebun cóorot militari kaunsilor hámla decítter moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhai ARSA torfóttun din bodin Mog bagi ókkolor uore hámla ókkol becá-becí gorí aiyédde ibár mazé becá-becí Mog bagi ókkol jahannomot zargói dé yíanoré ARSA torfóttun elan ókkol gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Arkan raijjo Butidong elahattún Mog fañs zonoré ARSA torfóttun dóijje dé ek mac foijjonto óiye aijjó eri nodó hoiyóre femili ókkolor torfóttun DMG hóboror mazé zanaiyóre aiccé dé yó asé. ARSA torfóttun dóijje dé decítta ókkoloré aijjó kiyólla eri noder, hon zagat asé, ítararé keén gorér hoi nofarér hoiyóre femili ókkolor torfóttun becá-becí perecanir sáte elan ókkol gorí aiyédde yíanor fúañtiyana Disembor macor mazé Butidong elahar mazé ARSA torfóttun góliyóre decítta fañs zonoré dóijje dé buliyóre yó Mogor midiya ókkolor mazé lekáleki gorí aileyó ARSA r elan goijjíl dé thaimor mazé zeénni dóijje Mog bagi dóijje hoiyóre ARSA r torfóttun elan ókkol gorí aiyér. Ehónor thaimot Mogor midiyar mazé decíttare dóijje buli hoiyóre ARSA r uore elzam ókkol becá-becí diyóre aiyér. Yían óiye dé DMG riport. 2024-or hálotor mazé becá-becí Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé ítaralla buliyóre Bangladecór torfóttun báfa sinta gorí baade estetment nelaiyóre aiccé dé íbar mazé ze noiya Rohingya gín Bangladecót foóñiccé ítararé cánti tolob noóiyore racén di zaibolla buliyóre dó, esmart kad ókkol mari zaibolla buliyóre dó, gór ókkol di zaibolla buliyóre UN or hañsé dó NGO r hañsé Bangladecór hókumotor torfóttun ezazot diyóre elan goríyore aiccé. 2024-or hálotor mazé Arkan raijjo Mondu elahar Rohingya ókkoloré Mog bagir torfóttun becá zulum ókkol goijjé dé yíanolla buliyóre 6000 foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore foóñiccé dé ítaralla Bangladecé hár thaimor mazé báfa sinta gorí ehónor thaimor mazé Rohingya ínor bálair torikar elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkan raijjot militari kaunsil loiyóre Mog bagi ókkol loiyóre larái ókkol óiyore aiyédde ibár mazé kissú Mog ókkol Yengumor mazé dárgoi dé hálotor mazé 200-or uore Mog ókkoloré militari kaunsilor torfóttun dóijje dé yíanoré Disemboror 29 tarík 2024-or hálotor mazé elan ókkol goríyore aiccé. Gasór buth ekkán loiyóre 200-or uore Arkanor Meong cóorottún Rengum zargói dé thaimor mazé militarir torfóttun dóijje dé buliyóre yó militarir torfóttun elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Mogor torfóttun elan gorí aiccé dé Arkan raijjor mazé becá-becí sirbis moónga dé yíanolla buliyóre dó hás ham nái dé yíanolla buliyóre Rengum zargói dé hálotor mazé militarir torfóttun dóijje dé buliyóre yó Mogor hóbor ókkolor mazé lekíyore aiyédde yíanot dó biyarimma ókkoló becá cámil asé dé dó eskuliya gura fuain ókkoló cámil asé buliyóre yó Mog ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor mazé Mog ókkol táki nofarér, militarir torfóttun din bodin hámla ókkol gorí aiyédde yíanolla buli Mog ókkol dárgoi dé yíanor yó hóbor faa giyé. Yían óiye dé AEN riport. Arkan raijjot Mog bagi ókkol ze zagat asé, éçe ehónor thaimor mazé nangiré goríyore endilla mocora ókkol gorí aiyédde hálotor mazé militarir torfóttun jet faitar ókkol loiyóre hámla ókkol gorí aiyédde ibár mazé becá decítter lustan óiyore aiyédde yíanoré Arkanor hóbor mozin zana giyé dé yó asé. Arkanor Mebung cóorot dó Punajang cóoror mazé hámla ókkol gorí aiccé dé ibár mazé decítta só zonor moot óiye dé yíanoré yó Arkanor hóbor mozin zana giyé dé yíanor fúañtiyana Dhisembor lótiyóre Januari madé yó hámela ókkol ói aiccé dé ibár madé becá decíttár górbari lustan ar decíttár moot, decíttár lustan óiyore aiccé dé yían uddúa decíttá gáil óiye dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé APM report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.